Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Yasir, ANA torfóttu aijja budbar 2016 Novembaror 23 tarikor hóbor Arkan Today. Hóboror headline: Human Rights Watch or report, Rohingyar koumor gór 800-or uore zolai diyé buli hoiyé. Rohingya ókkol dinottú dine Bangladec foóñser goi. Turkir uñsol dorajar Islamic member ekzon loiyaré Arkan Rohingya Union or Director General Doctor Wakar Uddinor meeting. Arkanor mamalar mazé Daw Aung San Suu Kyi ye derne diyan. Hóboror detail. Bormar hókumote duniyaire Rohingyar gór duar fura no de buli hoi misá hotá hoileyó, Human Rights Watch or torfóttu satellite ottu foto tuliyaré duniyaire sóiyi gán dahái der. Giyé de cómbar din Human Rights Watch or report or mazé leikké de, Novembaror 10 tarikottu loi 18 tarikor bútore Rohingyar fara fañssánor mazé 800-or uore gór duar fura diyé buli hoiyaré leikké. Bor Gozibilar mazé 250 fañssán, Cóñço Gozibilar mazé 260 fañssán, Zamboinnar mazé 560-án, Salifarangor mazé 15-wán ar Wabekor mazé 200-or uore gór duar fura diyé buli hoiyaré leikké. Bormar hókumote elan gorédde yáttu aró bout gúnna bicí zolai diyé buli hoiyaré report or mazé leikké. Bormar hókumote ziín niki fara ókkol fura diyé híinor mazé United Nation ore mataiyaré hálotoré dahái sóiyi mamala ar sóiyi notija niyalaiyaré hosúri goijjé de ítararé sáza dibálla buliyaré Human Rights Watch or Asia Director Mister Brett Adam e hoiyé. Arkanor Mondur uttore military ye elaka sáf gorédde híinoré zulumoré bordac gorí no fari ar Rohingya ókkolor gór duar fura de félar, Rohingya ókkoloré dóri dóri mari félar, maiyafuain ókkoloré rape gorédde híinoré bordac gorí no fari, e musibotottú basi táiballa buli hoiyaré Rohingya ókkol becá beci Bangladecor mazé dinottú dine foóñser goi. Giyé de hoddin age lóti cúru goríyaré Rohingya 500-or uore Bangladecor refugee camp or mazé foóñiccé goi. Aró becá beci Rohingya ókkoloré Bangladecor border guard fulice Bangladecor mazé góilto no diyaré Bormar mazé wafes duñra diyé de hánnan Reuters or report or mazé leikké. Arkan Rohingya Union or Director General Doctor Wakar Uddine Turkir muzahabir wozir Doctor Muhammad Bornes loiyaré meeting goijjé giyé de háilla. E meeting ibár mazé Doctor Muhammad Bornes e hoódde Bormar ziín niki Rohingya koumor mamala ókkol asé híinoré oinno baár decor mazé ziín niki musolmanor folsat ókkol soler híin loiyaré no miyón sa ar Rohingyar mamalaré duniyar musolman beggúne mili hól gorí doón sa buliyaré hoiyé. Aró OIC ye Rohingyar mamala hénnanoré ek lombor rakíyaré dóri, ek lombor dóriyaré mamala hénnanoré hól gorí doón sa buliyaré hoiyé. Aijja Rohingyar mamala hénnanoré fissá raikké de hénnanolla buli Bormar mazé Rohingya koumoré eto kisímma zulum gorí farer buli hoiyé leikké. Ar Turkir hókumotor dá pablik hámica Rohingyaré modot gorí zaibou ar hámica Rohingyar fúañti táibou buliyaré hé meeting ibár mazé hoiyé. Fúñçodde sair mazé Rohingya ókkolor fura lac Mondur uttoror mamalar video ókkolottu dahá giyé, ziín insaniyotoré bura hálot goijjé de jurum. Ziín niki insani hókkor dháik ókkole hóbordar goijjé, ziínor babote janab Ansariye kúlasa gorí buzáibo. Fúñçodde sáñiyor mazottí maincór fura lac ókkol Mongdor uttoror mamalar video hodúnot dahá giyé, ziín insaniyotoré bura hálot goijjé de jurum ókkol buli insani hókkor dháik ókkole hóbordar gorí diyé. Military ókkole elaka sáf gorér hoi insaniyotor kélaf ziín karwai ókkol gorér iínot bazu fara ókkolot baki asé de gór ókkolot dua furat diyat asé. Ziín Rohingya ókkolor torfottí furat diyé hoi hátiyari adikari ókkole ilzam lagai HRW r hókkolari boiyanoré inkar gorí diyé. Manúic ókkol dhákor decót sáhara loibálla kucíc goijjíl de hodúnoré címa sóñi ókkole furai félaiyé de endilla Bangladecót foóñsi nofaré fán ar nofará fán refugee ókkolor húrak bon gorí dibálla Bangladecór hókumote kucíc goijjé. Ar cimar yó agottú bera fara bicí gorí di félaiyé. Ehón hókumotor fúañti Aung San Suu Kyi re militari loi hondilla taalluk rakíbo de yíanoré nozor di raikké de hasti ókkol bicí neli giyói. Daw Aung San Suu Kyi r baf Bogyoke Aung San ye amolot ainné de militari loskororé rehbari goríbolla militarir gorom mezaj Jeneral U Thein Swe ye Jeneral Min Aung Hlaing ore nizor fosón mozin basi tuli diyé de. Zibáye militari loskoror bani Bogyoke Aung San re edde fura kabinetoré mari félaiyé de. Gulló Uñsaiye banaiyé de Ma Ba Tha koumi wadire militarir moksodot camil gorí mute nizor koumi mufatolla takotoré hodor baáre estemal gorér, ziyán Gulló Uñsor moksod ó accíl. Ehón ei militari loskor ókkoloré Bogyoke Aung San r fuain mani Daw Aung San Suu Kyi ye nizor bái mane. Arkanor zin militari ye insaniyotor kilaf karwai gorér, inoré hókumotor torfottí honó ekkán karwai gorá nái de yíanor uore mon hóraf or buli HRW ye zahér gorí diyé. Ehónor halotot insaniyotor kilaf karwai gorédde inoré hókumote suk bon gorí inkar gorédde in ainda zai NLD lla behétor noóibo. Hókumotor torfottí insaniyotor kilaf giyé de óile fura decóittalla sinta gorá zade mamela óibo hoi Bangkokot asé de Fortify Rights insani hókor bani Matthew Smith e hoiyéne hóbor gorí diyé. Arkanot adomabazi gorát asé de yíane fura decóre noiya ocánti ekkánot théli der buli hoi Mistar Kofi Annan e hoi hóbordar gorí diyé. Ar miyalafuain ókkoloré hawasor nicána banaiyé de fakka sabutor uore decór mazé koumi difa edde inkilabi mamela bori zagufán hósela dede adomabazi ekkán hísafe camil de etolla hodor baáre sinta gorá zar buli UN or nomainda Zainab Hawa Bangura ye zahér gorí diyé. Lekin militari ye fúañti nigge de U Khin Nyunt r hás wafadar edde U Ne Win r natir hás manúic militari jasus U Ye Maw r misá hóboror buniyator uore zin baár dec ókkolor midiya ókkol ar insani hókor daiye sabut ókkol pec gorér in banawati hoi hókumotor president ofisor boyanot hoiyéne inkar gorí diyé. In banawati hoi hókumotor president ofisor boyanot inkar gorí 2012 ttí loti dostur mozin hoi aiccé de indilla nizor gór nize furat diyé hoi ulta sure kotuwal baiyé. Ainda thoka mamelar hóboror uore midiya ókkol loi fúañti mili anjam di zaibo buli hókumotor torfottí mozbut gorí hoileyó mamela óiye de e zagat insaniyotore nozor rakóiya ókkol edde hóboror nomainda ókkolore goilto dibolla ijazot maiggé de in hókumotor torfottí barbar inkar goijjé de yíanot barbar tonkitor cikar óiye. Decór mazé milmilon, buzón edde dilore dhoóñr rakí manizon inor anjam dite bout muckil ókkol asé. Ar Annan Commission banaiyé de yían edde Rohingya ókkolor azar pabondir hodún wapes lofélaiyé de inor uzu icára gorí zin mute hókumote samna gorédde mamela no, dec bidecor somaj ókkole yó diyan raikké de mamela buli gelle Oktobarot CNN or intarviu uggwá Daw Aung San Suu Kyi ye hoiyé. Zindilla óibo ók, mamela etó dhoóñr óiye de uddá Daw Aung San Suu Kyi ye abas no nilai indilla juab diyé de yíanot behód fikir gorá zade mamela ar sinta gorá zade mamela buli Mistar Smith e hoiyé. Jomhuri hókumot Arakanot asé de militarir hárkot ókkolor uore hoddúr bolbola asé de yían hás gorí hoi no failleyó Daw Aung San Suu Kyi nizam mari táikke de yíanot militari loi ek sollar dilla óiye ar NLD r torfottí mamela yíanor uore hákikotot honó rehbari goijjé de dahá no zar buli Bormar siyasotor babote tojrubakar Australiyat asé de Deakin University r Mistar Anthony Ware e hoiyé. Decór bicíbak Buddhist ókkolor mazé Rohingyar kilaf uskai diyadde Musolman ókkolore naforot gorá bori zagufán decór kuñça midiya ókkole foranor dilla mozbut gorí bol diyé, zinot asolot ektorfa koumiwadi Buddhist thur ókkole rehbari gorí anjam di giyé. Ítara Musolman hoóde iín Buddhist edde decór hifazotolla hótara buli hoi uskai di biccác golai diyé de. Arakanor asól mamela edde hórkot ókkol bekkún militarir intezamor nise asé. Arakanot hátiyar dóijje de dhái ókkol tákuk, címar babote seder beder ók, dec bidecor adumabazir bolbolar perecani nozor aiyé de ók, militariye honó ekzonoré yó bicí hotá hoibar mouka nodibó buli Mistar Anthony Ware e hoiyé de. Endilla mamela óiye de ei elaka saf gorer hoi hakikotot musolman homai féladde moksod fura goredde, ziyán dec bidecor jurumore anjam defán óiye buli Mistar Matthew Smith e hoiyé. Aijjar hóbor eddúr, ei hóbor saidé nala beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum.